la vida quiero estar contigo, por el amor de Olimpia y por nosotros y por nuestro bebé. Te amo. Te amo demasiado. Bueno, estaba muy emocionada, ¿eh? ¿No te esperabas esto? Para nada. Mira que esto fue planeado, Olimpia Play estaba presente acá para lo que iba a hacer acá nuestro gran amigo. Tiene mucho huevo, te felicito mucho. Gracias, gracias. ¿Qué puedes decirnos? La verdad que puedo decir que es uno de los momentos más importantes de mi vida. Sinceramente, somos una pareja de novios olimpistas muy fanáticos, ¿verdad? Y estamos esperando un bebé, otro gran olimpista, ¿verdad? Y qué mejor lugar para pedirle matrimonio a mi novia. Bueno, mucho no podemos pedirte, ¿verdad? Pero la emoción se ve, acá la gente presente, ¿qué nos puedes decir? La verdad que yo no me esperaba. Estoy sin palabras y no sé. Bueno, un bebé en camino me dijiste. Pues de parte de Olimpia Play le deseamos lo mejor y que le vaya muy bien. Muchas gracias. Muchas gracias. Bueno, un aplauso acá de la gente. Somos Encarnación. Somos Encarnación, ¿eh? Bueno, exclusivamente de Encarnación vinieron para esto, ¿eh? Sí, exclusivamente. Este es un viaje que se planeó en la semana, gracias a Luca, Dani, ¿verdad? Estábamos en la cancha y quería hacer esto, necesitaba, y gracias a mi hermano Luca, ¿verdad? Michi Colmán de Encarnación y Gabriel Baeza, para ustedes un saludo desde acá, de la cuna de gloria de Para Uno. Muy bien, excelente.